Keder Production, Isole Sparse, Renato De Paoli. Ringraziamo della musica l'organetto diatonico di Mario Carb in YouTube, Super Musica 11971. L'angolo della poesia. A le isole spampinè. Vualtri che si disnar e zena e le muse, ospiti e dee, i barbari che ve volea morte, nome le ga tute. E questo a noantri pur fasea de poco el cambiamento. Antico e infame gropo, che se i vostri vizi e i ani e la sorte colpa vualtri ve volea copè, come el cervel dei popoli de la Venetia, in vualtre rivive el gran dir che sagoma e che regala l'ori a la serva testa. Adeso l'è ora, fenice lengua de marinar poeta santo, del parlar de le isole spampinè. L'è el veneto el parlar celeste, ogni ora se misia nel discorar foresto. Adeso piasee che la to divisa vestìa sia quel che venze de la barbarie altero. Rivisitasion de Renato De Paoli, Renato Asparè, de Ugo Foscolo, Nicolò Spatis.